Күтүге һәнән күндү телевизионның көрәчләр, оны радионың стәчләр, эге таймау спортивный бирене көрә истел рот. Микрофонга Николай Бестинов, бире режиссердара Михаил Эверстов, Ванна Мария Новгородова. Бүгін беге студия бітігі үлдеттікәлілер бұ сатурке менен ағая қонуғынан триумф орағайығар болар де бұ қапсағайғы Азия кубағын де тәриәтшілері онна тұб Сахарияна продюсерскі кейін директора Толуман Барашқап онна бұ Азия кубағын күттілі ақтыра ол күрдік Соғыру Корея Соғыру Корея сүймердемі қамандың тренера Ли Кван Цок онна тон кинни бүгін тылбашчыттыға күннәе Харитонова. Онна тон беребет екі саңарығар, манна тон бұриятеттен кәлбет қылжыттар күттіңі ұлықтыра, онна тон бейінгітті берге болын. Жа, кенілер білген ханаларын істек бет, онна білімнері қайдаға бетек. Жара тон бастан тұрын бұл тәриятшіға берек қайын тұлы Толуман Барашқапқа. Жа, бейгіні туақ көтері. Жа, бәс ең ақсыз күнігер, түрін фуырағайығар. Кейхет 5 жастан, жа, қағанда бол батақ жәтер әхім болары тұрар. Онын манна бейгіні бұл қапсағай спорды таптаршылар туақ көтері. Жара. Жара, өте бастан тұрын саға Бо хідда лахан тряхен молар турар, нам бо саха арена промоцька кампанія тряхчена тратан. І сюрах бійте діти стіни адлівіт, вона бо без сін агос кніє кіє, без частан. Три мора хідда лахан кубок Азії є, бо вона агос команда кітала стінка не стінку, іс команда іс тюки, алтон без кіля, хетон без, тогон без кіля. Вона діта була там бігун використю бі Корея команда тен, бігає кія костюпі Монголія бюрятія, вона бігун кія Тува команда та келіга. Антон дія Сахасін команда тен бастую сюмі Демит команда вар болар, антон дан Сунтар, юе бюлі вона татта команда та. Не, іти тух тим гуненде, республіка чемпіонат тим гуненде. Республіка чемпіонат тим гуненде. А, все, все. Чому бастинг там бастинг на бідде, бо андрій до атак тен так кінка селере бідде. Аннук. Анан же, антон холобра уратта тугуй, бидиген холобра хайдах брабалага улар ийлер баалдар ду хайдах ту эптер. Ото уратта ян Сахарияна бу асутун идем кой дахпите икире ян бара, тон бес тон тогон бес киле, бидиген бир ян эвен бир дивит, ал тон юс киле, она Сахарияна брабалат намбарыла, истенка не истенку, бастан А бу группа ян рахсаттара. Э А бу группа ян. А бу группа рахсаттар, антон же кей буттар сразу финалга, она полфиналга басты екес үйіс месте енкес яқтыры. Анды нүкі бұған күрті болдырым, бі? Анды күрті болдырым. Бірақ өтінен, сәп-сәп. Атап, ұратыда ең, оннаттан бұл бейі өлгетті бұтанан бұл қапсағы сайынлары тария ең. Кері білетін, оны Сахарияна карттатынан сүйгілі бірістер күрі өттірі. Оқындық екі масына, үш са, макбук, айфон, қатчынан премиялар Сөп, жәрі әтін ғылжып бұтын істей қайын, жә, қамандыта қайдағы, қолбары соғыру қарайеттін қайдаға ақтақ соғылдақ, жә, ол тәкәлілері. Hangukese otton sonsuderi vannenji, kago jeom murobushimnida. Ne, joyeuneun hangukese on sireum-iraneun jongmok-e sonsuderigoyo. Sireum-eun hapsagai-wa machanggaji-ro jeontong hanguk sportsu 로 네, 하는 운동 종목입니다. 네, 세 명이 온다고? 네, 세 명이 왔다고 네, 오게 됐습니다. 네. 따라발로롱 비헤볼라는 서구르 카리에튼 갈빛 시름은 저트나 스포츠맨들아 갈다 웃기 뱀 시름 트레이너 볼어분 시름 된다. 시름 된다. 베른 터릿 거름. 터릿 거름 내려빛 온나 갑사이가 때 비슷한 길. 에레리 비헤기 쿠르다크 뜻길. 마라블라타 딱 땡이. 쿠르다한투 스튜디오. 쿠르다한투 스튜디오. 온 온나 또 혹시 일해 하셨네. 그리고 그 선수들이 좀 한국에서 좀 되게 좀 우승도 많이 해왔던. 네, 네. 저희 지금 이제 오게 된 선수들은 대학부에 소속된 선수들이고 이제 대학부에서 랭킹 뭐 1, 2, 3위 안에 드는 선수들로 협회에서 그렇게 선발을 했기 때문에 이제 한국에서는 랭킹 상위권에 다 있는 선수들입니다. 뭐 그리고 원래는 어떤 출루랄던 다른 뭐 스튜디언들 갈도 있지라. 뭐 스튜디언들 볼라나 이민나 시름 фак울티에 들어올래 어디 캐스쿠르스카. 원래 어떤 스튜디언들 비슷한 카리에가 다가나 바스트기 수위 메스터가 길빛. Ага, спортсмендер қалды өттенінтер. Ага. Оны түн, манна боланы тұқ болады. Қапсағай ұлыс күске қайдан тұрар. Оның боланы кенлерге түн күйелерге ғырқан ұғыс болады. Оның тұққа ғоттан алар кенлер. А, күрігі сегім еңге қапсағайының оны ақты. Сонсудыры чара жанайы. Күнді сегім қапсағай егілімінің өттіке әлігі сегім кемек жүрмейка. 아, 일단 저희 씨름도 합사과에 마찬가지로 이제 뭐 장기전이라는
기술이 있습니다. 이제 비슷한 것 같은데 이제 기본적인 이제 합사가이 할 때 뭐 할 수 있는 동작이나 스텝이나 이런 걸 조금 빨리 익혀서 경기 때 써먹을 수 있도록 해야 될 것 같습니다. 어떤 비해보다 어떤 합사이든 어떤 자르난 자르나를 에레에레 브리인 거 어떤 비디안은 거 비피지 해 비디안은 거 비피 브리인 어떤 자르나 한 자르나 모든 거지 어떤 나 비해니가 많이 근늘지 하루 하루 어떤 또 두둔 갑뜨든 하루 프리엄 나라 많이 근날 하루 또 나중에 그 나왔을 때 그 나 검은 일단 너무 풍경이라고 해야 되나? 너무 경관이 아름답고 또 사람들이 따뜻하다는 감 좀 그걸 느꼈습니다. 그리고 또 조금 추울 줄 알았는데 너무 따뜻해서 너무 좋은 것 같습니다 지금까지는. 네. 어떤 마스터클리 이렇게 나아지고 아이가라고 이렇게 뛰어 한 그것도 늘씩 비해. 아 전날 바로 나아지고들이 이렇게 또 해줄라. 다들 뜸내봐야지 하나 앞으로 마스터클리. 어린 쿠르카라 이렇게 비피티는 하나씩 빠이 비티는 이렇게 비티는. 아, 세 번째 막달 비티는 이제 또 뭔가 미래가인. 어떤 뭐 앨바키 인트리그 기레볼로 이제 하가이나 하마나 뜨가 김냐 그룹 좀 세비 비게. 어떤 마스터 유심해되면 하마나 뭐 사카이 아리나 кыйлахтарын келдер дебит. Онда капитан команды Войсал Левчиков, Кенеке Бәйі Мүкучтұттан түрікті ақ. Эккес нөмірінен кейді Прокопий Петров, Кенето Бәкке білер күште ақ, Бейтар Бахаватына баттамыла күріқті әкші біп олар, ама әрінер. Оны 195 келі Никола-Николай. Никола-Николай әпкері, дәнің олық күште асаста. Оның де бой олатты берілдері олы. Оның тәнде татты хамантаны мен күште. Андросап, Халыяп, әте Сахарин чемпиондары. Оттан кем өйәбілі кене кем бар. Блатын салынап. Сұнтадығы келбейіп бар. Бұлады күште. Хамы үттен бірген. Көгі күндерге әлдері болады бітті, тәкбар кеселдері бітті. Де, оны маңын кесі бөппәді, ана бір әмі кәті хилақ кесі бар, де. Жондар, отын, бұрыс, қапсағайтан әрақты жондар, оны кәті әлді. Әтергәділі, оғылың, ұрылың, әдерден, көжағыстың бары кәті әлді, маңына болады кем кесі. Өттік үлі оқа, онына леон ден ұрығы қапсайғы рахнионлар бұ әдер үтчет сығынның ден көлдіңнен ден бұ еңі көрәрілі кәлем бұранына қапсай бұ кереті ұнсығудың үші қырғығы басылығын көріндер бұ еміне бұ қапсығыға мандық көрілерін бастан ғыдиялырын күндік болдың ден бен бейі бұ мандық тоқтыр екелдер әбет еміне кесілері өлейін білеген бұ Леон деген оттан бұл табылығыда ұрығыт дейді, ғана мүмкін үнді әшуеді қалыр, үшебі келіптадда, таланнақ, бұл деген ұрығыт деген кенені бұл көрілдер, бұл батта қырасқалайын екраты хәнелден, ғана мүмкін әйбет мастер спорта ұстанаға. Аны дығын оны өтілер екеде күтті бұта. Бұйы боланы ұзборны бүліге аммон үлірі күтті ұстанаға. Мұны мастер отынан Өттүклеуға әрі ғарқын болары болы, ноттан өттүктілеуға мәні болы бата, кене мен мастадыға, қапсағайдыға... Кроссфиттір. Кроссфиттір, норуат кейті мен, онда байында... Оны асқа кейді ағы? Асқа кейді бұта, Бразилия кейді бұта, онын білім бұ, басына қайдары өткен леуан ұзы құдды бұрақ бұтығар, леуға қаваны мен бұрақты, Тустат тен толларын ламбат иккен, ли тулхамбат бастаут кейф бетгача хачына премия. Э, нача гей битти. А. Сөп, бияха көрәчүбез тәчүбе кеттер. Алло. Алло, здорово, Николай Николаевич, Колодезник, как кем мен? Здорово. Там бу, слахтын, нәрсәдәй, мәй капсалай бүтән телевизиягә трансляция болар бу вакытта. Сөп, мақтау, дәрі толғыман. Прямой эфир болар, ДК Саха ұстар, онына инстаграмына неме көстер. Ұстал, ұсталдар дейді. Сахарияны ең тұлқа кейренден көрі өттін өстен инстаграмның. Шөй бағай бітті, оның бұлан ұрақытар жөндір, қолыбыра, сәң әрәді жөндір көрі өттін өстен болады бітті. Өрілдер, аға. Прямой эфир. Сөп. Ана бұл ана кеммет бұл ана үшін оның бұл бұл болақ бұтты білі оң мұдде. Кені бұл ана маңында бей ақы студия кәрі әжі бұтты, оның өттен ұлан бүтті жебін өттен видео тағыр бұтты де. Олар өттен маңына бүддеме ұңырдақтарына ұлы оң дей бұтты, оның өттен білген спортқа өттен дүйіп көтіп де. Жондары да чиер, оның өттен аммаға да күттар. Оны өттің бұл қапсағайдан әрәді әне. Отан таланнақ кей әкеттер әңгетші таланнақ, отан қалик себе бәккеулеу кенеме ұлыр да күрақты әді даңы ұлқында төлі өлі әме ұлқында болақ ұлақ. Әме ұлыр, мастады әйістан ұлыр,
хапсайдар, бар мастады бар көстен ел. Онан жа қолу барат леуамыл туақ болды. Кені ғырағын атады, мандық әрбақ кейіні мұнняр. Онан бұл бағағын атады олар болды. Мен триумфта ұсталыр олар болды. Леон фанаттыры, онын әттігілі ақ фанаттыры бесен ақсыз күнде әкелерін, олтан үді ғайдарын, кем ұқса бол ұқсу, онын көліқпі болды көбір көлдері. Оннатон еге салғы бұланғыт, деп қолажба Азия көбігін тәрегет, онтон салғы қая қолынан барағы дей қолы бірі? Оттон халгы бұланғыт, бияқы тәрегі чемпионскі поеспі күйдер. Никола Николаев онна қалыйып кесек тәрді, асқа қалыйып ватан тұран балан кейін кесе ол батала. Онтон көйбіттірі Андрей Мангуш керекті келекті. Бұл чемпионері құрпынжа туба бәуе. Оттеде бұйылғы бейкүрақ дейбет ұғаққа болар, ұғаққа 5-7 бет ауыз күнде Азия кенттен оңыр бұд, онын абсолютқа болуға. Отыдық бөз кейсен ұғаққа бастауыд ке мастын алуға, Сахарияна 7-ден болар. Онын мен кейрі білетінен оның картынан мен розығыш болуға, бәр үшін ғаналар мистан еліктері. Ол кенттенде өктеп, наяп, оны декап. Бұл үз дата күйтер бейтіне. Бұрытчы. Хақарин еңінен, бұл 5 турнин дақ бұд. Оның та сайындарым бұд, бұл күрек қапсай бұдын Бурятияға, оны туаға тағарықтың бар бұд. Бұл анда бұл кепсетілі бұрат олалар. Табылына бұл оны күрек тейтелі дақ бұд. Оның тан әйіл үші үсте кәңен, Сайдан, Бар, Корея, Монголия, атындай бұл Қазақстан яқпы сыйлай. Сөп, дәр атын ғылдіпті Ее хабалы қолыбыра бәғат сірімден тоқтат көрінақ бөтетігетті. Онтан түхі сайдан тұрары, онына қылғы түхі құрақты жейлер болады. Оны бір істерей, қайдақтырай. Сегім сірімір аң, қарамен, чонтоңын тоңын жанай сірімен. Қына сегімін өттіке пальчон дейінінді Хангуге санын, көрігу 1년에 몇 번 경기, дейвей қаттың көрі мәп бон анынді құрығ국가무형문화재에도 등재가 돼 있고요. 또 얼마 전에 이제 세계 유네스코에도 등재가 됐습니다. 그만큼 이제 저희 나라에서 인정을 하지만 세계에서도 인정을 받고 있는 스포츠인 것 같고 또 1년에 저희가 아마추어 경기랑 이제 민속 씨름이라고 이렇게 두 분류로 나누어서 뭐 민속 씨름은 약 10회 정도 시합이 있고요. 아마추어도 한 10회 정도 해서 다 합하면 한 20회? 1년에 네, 그 4회인 것 같습니다. 그리고 전화장사 포함해서 네네 그리고 생활체육은 또 따로 네, 그건 전문 스포츠가 아닌 네, 생활체육으로 하는 아. 네네 스포츠는 그 시합은 또 따로 있습니다. 어떠시 이름 몰라 비행기 기엔 또다 나트나네 스포츠 볼러들 나트나네 다스테야냐 볼런투럴 카리아 베이티겔 언나 볼러는 유네스카가 에메킬 비테빗 시름 안톤 몰라 아나 흘가 휴르베다 볼러들 바라다 홀바 언나 톤 볼에 셰 브리긴 비행기 그거 스톡터 보고 바라고 올 캐니텐 캐시지 비든 살가 뜻하나 다르더만 Өсі түгіл, үтек күнінен күнді радионың стәтшілер, оны телевизиндің көрі әтшілер, еге тайм-ау спортивіне беріне көрі әсістілер ол. Беге аға сафир көліліпед, оны 32-00-616, 32-11-616 телефонынан бәғет үйтілер бітін бері қатын сөп. Жә, бүгін беге бұл субботаға, біз ең ақсыз күнігер, триумф ораға егер болары тұрар, қапсағайға Азия Кубағын. Тула кәпсетіл ұра бұд, маңды бейіқа бұл құрақты хейтері әтшіті Константин Барашқап, оның өттін күттәтшілі келін ұрылдар. Ол құрдық соғыру кәриеттен маңды тренердіра Лик Ван Сок келін ұрылдар. Кенігітті кәпсетіл ұра бұд, оның өттін бейігі серім туына кәпсетіл ұра бұдды. Кенер бұл төрет көріндерін туына, оның өттін олыны сылғы төе құрақты хей болар еді. Сылғы олланы үрбе көріқті хей болар әбіт. Онты отар ақсар ұты оны молына профессиональнедер кеннері, оны молына бір студентнары еңдей күрдік арқсар әбіт. Оты оны саамай ұлаққан көріқті хейлер әден, чона, чаңса әден атта қылғы бейді болар. Оны мерзден ұрудына еме бар, абсолютна еме бар, оны тоқ бар, профессионалдар бар, оны кәлен күтталар болады. Оны біреге болғаны 200 тұнынша доллар әбіт. 200 тұнынша доллар де. Итене тоқа таңдаға олы қастым өлеген болар, де? 13 миллион. 13 миллион, де? Көй бүкке, де? Көй бүкке, де? Ол көрдігі де, тоқ қолыбыра бәлерін бұл төрі көрімдерігер болғамты ұралар әбітті. Оның болғаны көй бүкке 13 миллион көрдік, бейғатшы бұтына. Әбітті. Оны профессионалдар, оны бұл любителдерден арқсалдар әбітті. Сөқтім, оныттан бейгі қолар бір іспетін ұлған деген ерттім. Қолар бейгі масығына айым болады, масығына, оныттан кеніне бір істері сұлған әбітті. Сөп,
Билген сотору кәмінен бейеқі бұр әтеттен ұлдетті кәдектері, оныртан бейге бұл Сахарина көліған туына кәпсетті еққен Азия Кубаға. Бұл қолы бұра бір істері доқ болары. Қолы бұра бұл кәйелер де бастығы кес месті, онында үйіс месті. Ол туынан бейге бұл ғылдеп бұдың күті кәпсеттен барамыд қайық біз. Істәршілер бұдың күті кәпсеттен барамыд. Эпет-теқпет, алу. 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 Дұраба. Дұрабаға. Дұраба. Үйтеген. Бұл ұғыс қалдан тұмылыттан. Үйтеген. Азия Кубаған тіреятшілері бұл әпелгі тақылыға ғадда левет. Жәшуе күріқті жені тіреәрі жері біткет. Бастығы бапыруғын бұл бастағыт командаларға бігіе тұғы жен. Онда бұл Корея тренеріттен Ликован Соктан ұйты бұл. Тренировки были. Улата хюстит и тянут на марахтарахов. Увайди. Он на тон бо лик ван соктан и тлер тер тренер. Сахахай, он на тер тренер давит. Он на тон бар ту стуга ту амесити я давло. Кригу сегам мурабушаннде. Коти ирен мёнён хашаннди. Кригу наига оттоке дешаннди мурабуш. А, не, чонен же котинен 6년 차에 접어들고 있고요. 나이는 34입니다. 한국 나이로. А, сахам отто тёттир кари. Сахан алата биаспатнан отто дуспаллади. Киндер были мама ебит игер жарт нагалдар хастер агалдар ди атон өлле битим атта хал болла дир тренерина э алта онда безе төш үтү тустарытай онда 90 тилай а онлен кырым яннарын ширим сонсу ятана э кырыч өзүм чара чаранын сонсу яннаа бо Да, я так и мотажен анасмида. Да. Кригу отто мо сангым пагуна. А, да, чоду иже 이제 코치가 하기 전에는 선수로 활발하게 네, 그렇게 하고 있다가 이제 저희 한국에서 뭐 코치직 이제 특히나 대학부 코치가 이 나이에 제가 어린 나이에 제안이 오지 않는데 좋은 자리가 있어서 저도 과감하게 선수를 접고 코치로 이제 전향하게 된 거죠. 어떤 내면 어루트 스포츠맨 팀들 시름나 토스터 팀들 어떤 하다 바빠다 팀 쉐이트 스타 팀에 미야 하다 주분 나가라데 메올락 분들에 만득 애들 전너로 로한득 트레이너는 맞다 지긴한디르. 어느 미야 쉐 바이니 보스 모스 스칼 비티거. Овас можете бидете тута коментан, или лиги ќе навте се обуни. Не, не ајде. Ја кине биете во трет корендер го разертир била, ајде. Аха, бушири мга. Е, сеп сеп. Аха, сеп. Оно толуман тоа бу ким нехтен. Холобра, а нискари како е што ким неа хаје хатен себи. Бу холобра едбак е сенар бити, ти холобра Лион. Хорохто ти букрохти не, ти оно не е каде хелер ди. Ти едер холобра учеттер ди, холобра ти тиклио хајен ми атер ди, букрохти тумигунен ди, холобра махта хајата ди. Аз пак во Бразил, нургун Бразилијскиот барете, онтон е што ким неа хајен ник билдер дондор унгра хатен себи. А тоа биен бу вијех кратио дуратата ја бу омуктаклен каталар. Олен атон бастан туран бу мандатерен хидде бяк биремени о толкую онда үлене хамне хэрэе онда үбе аха хэрэе онда то бу бие уратай командала бу тертиле аттартын келелдер кола кореестери сол медис генеральный партнер болду кола бу корееске фирма корея обратно не тар фирма сол медис спонсордан алды онтон бу кимне тубалары боллагана окна плюс компания алды кине полностью үе бүлере сахай спес монтаж 95 янында Он сунтадыр бәйлерек кейділер, татылы бәйлерек кейділер. Онна бүреәтие бар үсі өлеген Монголия қамандатын селімнер әмелілер қолауыр. Олата бе бұл спонсорда бұд, портнерда бұд, именді бұл әйет предпринимателі бұд, саха бұд түрет көнемін сайдарғыр, күйіс көне болғалар бар бе мақталбын дәрдәбет, онны бұл етімдер көтдер компанияң бұл қасақаға бұл информация. Күрек нөңе үдді бәкеге үйрәлі әйдер, бейіл қаманда ғытығар, барыларығар, күннеяға, бірбетті әйдерігар, әмен мұқталпын дейді бейді. Онда өйді странның бұты, тревелс, панды жұравел, әйті күрдің бұқаңызды күйіз көйі қолдыңға барықтан мұқталпын дейді. Бейіға, үші бір, істәй жүй күрәт жүй күттіңар, істе қайын. Алло. Алло. Дұраба. Дұраба. Үйтігін.
Ага, это тренер Тейдах Марон, корейский тренер. Так это Итанис? Ага, это Брис Тахтар, 200 доллар. Он бегал в Тахтар, барон Тахтар, но так вот Тахтар, это Тахтар, это Тахтар, это Тахтар, это Тахтар. Все, Махтал. Иок Сангамыль, Якутия Сансудри Касатай Суиннайо. Да, Булунимида, Якутия Сансудри, Чангьон и Начаджангьон, Чангьон, Иже Сичакхаго Иттаго Альго Иттенде, Бо, Нуга Деттен, Чангьон Сансу Джунге, Сунгниль Хандамьон, Чемпион и Деме Кудонен, Ку Сансуанте Кудеру Ганан Гомида. Календар, Кудтан Баран Хаттохтор, Нанахтар Инсептир, Антон Бо, Иткисон, уже Биге, Капсагади Туатар, Бетбаран Наркаттутара, Ахалар. Хахала катту уттара, бұлыры барында шансы бұхуат ебіттара. Басту құрыққа бары құтта бұттара еті. Онатан, хүлдәк жіктива техникалар құрымдаға тұсту болан, интегенен бар тұсту. Ола шансы бұхуан өшеде, жақтан ақтан оттан көндір оттан өп ола қалам. Ата ондан біле білсе, көрсе, деп күрдік бары қатты бұттара еді. Оны хен біл Ұлындағыны, қолыры бұл кәрейттерге де аның қапсағайғы ұлында бастылдары ғарған бұлы, де? Оны бұл. Сө, жәрі, ұлында туақтен айттылар, мұны WhatsApp-қа, қолыры әйте, қолыры мен қатшы төлі әдімдіңіне, қолыры, кім нәрі текті бұйыт алды, өттүбілі Вызов, хайда хому я, индикатор, улагатый дилер, он на то, кем бара, кисень септу день. Вот, Сахарина инстаграм, киренга суруй, он на баса на атне, мин будет тюнкисих, мин бара, миллион, кисих, мин бара, мин николай, без тюнкисих, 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 мин бара, мин николай, без тюн
Интересно, да. Вот эти усилия, на которых я тебе мягко обитаю, на хайле, это вот эти сценарии нам брали. Блин, Трестоп. Күнді таларыстар ұқсы оқуын дәріп, бәтті? Ұқсы оқтырын дәріп. Леон, спортсмен Леон көйерді, әметер өттін, олық, сақылы әттәқ, хиннәқ, де, әттік лөға, нұрот кейті, де, нұрот әлбәқ кей әуілер, әттік лөғаны, оныттан, әттік лөға, де, Леоны әттік түрі бітті оға бітті, оны бәртін бәс еген ақсыз күнгер білек бет, оныттан, халгы өсі туақ баландар балыр, қолы туақ бұриятияға атын хинген ұрапытын сөптетігітті. Оны болан кәсетейдер бара тұралдар дұл, олар сығандыра қайдағай бұман үккірақ дейге. Ата үші бей оң робот ола хәңәрілер ағай, олық рекламатын, тұғын, ұпа-попқаның үші бат оң робот кеттен интерегілер ағай, манда кәлі бей қымандық олық уақ келдер, бұл бәйлерін көрінлерігер имантериятырын баралар, интерес Колор улахан бириска тақса болақта бекен яқпынна да, хайдақпынна да, российская даже улахан компаниялары бейвете тақпынна да қолауы. Құтшаны бейде де Корея құрды 200-тігінші тірзуап болға тақсақпынын сөп қолы бар. Олен бейвет бұл хақарынан ұндармаққа, бұл анығы серінен, бұл анығы технология, айтты технология көмекінен бұл сайт асты бұл. Сайттағы приложение ба бұл сайтына билет атылығық көйіп, карточка атылығық көстеріп қолы бұр. Аны білген 6-10 мағығында ақпыт, партнер мағығын. Ол сайтына Сахарина карточканың лақытына ол 6-10 мағығында бат ескетке бері алағыт. 3 бұрығандан 6-10 бұрығанғалы. Оны ұсыл бітегі ұлаттың бұламытынан сүйістен тақсы мағығын орықты ақпыт. Өткені онтан әйінге кәжбе қолбоқтың бары бұт. Олады банка системе келер ақтың бары бұт. Матын сайынның ұлатынан яқтың ұлаты. Өткені бір еспірем ұлатыға интерес күйірі. Оны спортсмендер әдір чатта спортқа директорынан бәйлерін ұттан бұл мастерство олан хайындарын яқтыра олдың олар. Билеттері қантын ұлықтарын сөйбе? Билеттері білейін. 2-2 кастаға Сентраны кинотеатрға билет карта. Оны Сахайын офигер ұстады оқының ұлысыға инстаграмтығы бар. Болар күнері болағына 5 кастың өлігі түрі
Оларда бириз кихи хоқ тиямай кистан тахара турбаппыт. Холар бөкен бириз тағыста, бұ немер тағыста уже компьютерге бар. Холар бар бөке қандыры қоту қадары болай қолу. Қоту ұстан бұтал. Әуде чүрапчеттан бұл, бүліттен бұл бұтал болу. Ол ке яқы анаман тиер бірие. Оның білгендік бар еға, онына интернет болуға. Оныңтан бұқа бар ғытын де бұл саха жөнің сәрекетін чугастан арақтан ұңғыра бұл. Саха бұл күлеған сайындары қайын. Олақтыры поддержкалы қайын, бәйбет қамандалы бұтын. Сыны тақас болары? Қынната бейт үнчатты иккен арты үнчалы, үйбе бұрыски қалақ карташканан, чонда бейт үнчалы екен ауысы мәкулы. Шар күнді таварыстар бірген күлгас топта бұлға барабыд, ол қанта кәрсетеведен салғақ бұд. Сөтігіл, үтеке әнен күнді телевизиндің көлі әтшілер, онына радионист әтшілер, сотыру кәменен бұ бұриятиеттен ғылжеттер бұд кәріяқтыры, ол үніне бейге бұду кәріяттен кәлбіт ғылжеттің кітті кәрсетек қайын, Ли Кван Сок, дәрі, бұл саға әрігер қанды әртті кетей, қаған кәлбіт кетей, оны туу-туу көрді кетей, Якутия онде ушаннынджи, кэрэгу чум Якутия оди-оди кабаннынджи, мога чум шингиянгона, ма кронго иннынджи муробобида. Якутия는 오늘 왔습니다. 어제 이제 하바롭스키에서 이제 도착을 해서 오늘 오전 비행기로 넘어왔고요. 지금 도착해서 바로 식사하고 이제 선수들 뭐 옷 갈아입고 이제 훈련 장에 갔다가 바로 방송국 온 거라서 어머 신기한 네, 식사 거 식사 뭐 신기한 거는 그냥 일단 너무 조금 뭐 러시아 안에 또 이제 나라가 야쿠티아 공화국이라는 나라가 또 있는 것도 신기했고 또 그 안에 뭐 대통령 행정부처라는 게 모든 게 따로 다 있다는 것도 신기했고 그다음에 이제 경기장 씨름은 저렇게 전용 경기장이 따로 있지 않습니다. 씨름 전용 경기장 그리고 어린 학생들이 저렇게 훈련을 뭐 합사가이든 레슬링이든 저렇게 어린 학생들이 하지 않고요. 네, 그래서 그게 뭐 부러우면서도 신기했죠. 아, 카리에튼 베가야스에도 황남바란 하바라스에 갈비 파스탄길 베가해 하바라스에게 비르 콘 콘누붓 언튼 비그네 베케주 구사요 카르코텐 칼리비티라튼 네, 아베케르 파스탄 엘베헤르게 베르 엘베헤르게 베들레 언튼 하마역 부팀니 언튼 보 러시아 헤거 레스푸블리카 바라디엔 한트리헤네 디 비하 근데 베데 레스푸블리카 카리에 볼라흐타라 요리헨 하다레 마 토 도이두 헤거 도이두 바란 쿠르둑티라 아튼 나로타리엔 볼라가 디 베데 프레지덴 나흐타레 비티엔 하흐티붓 오네 키스탄 하흐붓붓케니 티 모든젠 야 나츠날 не именно коронерга аналлах центр дага биткир. Оны көрөн хайыр дип тахты. Кимге күн болуп атты? Оны господин Хугайт онна бүгүн ол тийдек бит, яны тий битер оглар жылдарда жартана капсайга. Оны көрөн мен хайык дип бит. Бейлер тахчы багарынын жартаналдар ол сайга болла. Бие ханни кула хан сок дип. Сөп, нантрине. Деби яка токтолууга ретролдор ылы кайын. Итилерде. Алло. Алло. А, дураба. Кантай рейден? Уже саңарабында. Саңар, саңар. А бу солдаттан апна себи горе горевич бен. А койтан калам мен тешти бака калам. Бу премоя пирген кадр ладду кадр бетта дуген ба проста кон баста ба про. Че? Анна вон ана кил ба про хам ла манна. Ала брате Ливан ванна ким ген ким жети оттук оттук дио кажи. А оны бұлы туақ кем білдерін тарығы. Құлауынлар жегітту, бұжын сарытачылар жегітту. Оны омықтар пейдіне қайта қылуыны яқтары біті болдары. Мен бап бұрлас көрдік болды әже. Сөп, әші бір үйтің алабыд. Алло. Алло, дұрау, дұрын. Дұрау, үйтіген. Николай Николаевич, текус қайттан. Мен маңы интересіне бап бұрлығы Атыстан билеті атылған сейіп бүтіп тұра, қайта қанына барар, нүтеге билен сөп бұл. Сөп. Бастан, сен бұл эфир айттылар де, бұл эфир түкелер дейтін бұтта. Болар. Сағыр дүрі етінері қампания нөмі дейті, онына Сахарияна инстаграмынан болу дейті, онына Эти өттүгүлө халак кимне спортсмендер дем болулар ду, кимне ахтан болулар. Ата спортсмендер гана баран, ари кине туак бу күлөк форматы кибеккере туакудук. Жөн интернет таддар
тустула была хола. Интересно, билила яндар тустала хола бар. Ким бар тустуане? Ким бар тустуане па? Она ким тусту билила ки его лакатна? Кимере кисиахат багат, кимехара вуза парагар булакатна бу толумага хорюн. Он это бар кисиахат бубатта. Ухан кебирке, ухан кебирке тенчанан ки якаро лудана. Все, он это билет на это, билет хачит на это ларди. Билет хочу я бы, короче, да, бы спонсор да, баллар шуя, когда мы билет хочу да, вот я бы бизнеска той говорил, а то я так на бы масна вот ики масна тура, билет я когда-то миллион алтыюс полар холова, трюп аренда та звука, бы бата хана была холова, билет бюджет билеты 5 миллионов кунта полар, о ну билет бы шуя, когда я билет отдал спонсор да, подтягивает дан, бы бия раскрутка ему работ, именно индики инвестиция была, во хавсай бы сайдерен то гладье. Но там бегу хабсаби кюрин сайдерин тугар бу саха арияны күрән көрө жаңа бие хидде алган макталбын ди дебит ии баргыт ии өйүгүт бу саха хабсаын сайылын ден бу эдер уаттар бие команда ут юстан захара батас бир хоса бу таллуган мен аны таана бие оголо бут бар бели жаллар картала бутын булатын бу хылыбатлык бут эсүкөни бир гына билеген ни тургуна чурапчу угар аммага мен ханаска усалданга сунтар гет елек мен бат елек вехе бүлү бүлү горнай нам покровская атлана хидер онтан бу сахарина картадан атлаган онда хапса сайдырын тууга уй бириске ие холор кыен келбедек кете даган усалданга болгон сунтагыларын бу сахарияда бир етик сыякын сөйөп бу бес күрөк тухары бие сахарияда бес масына туруктак онда бу бата хапсага сайдарын туугар бу жон интриентандарын туугар мандык бие өттүлүө холгудо лион кудда билиле халда подписчикта жон билер жондорун бу эдер чаты келен көрдүндөн хапсаы касыгынына жемит тегебит бу курактыги нөңү элбак ии ата ухандык дурайда же холо бира Левчика, Владислав Левчика вы били бить, кем Клиби вы ди, Халуи вы били бить, то есть это не полустар бар был дарди, он был да на механа бар, он это он хабсага санатыннан, ди, бара был тогда был, один бара был нан был дарди, мне Ари Сергеев бара был нан. Ади Сергеев был, холо мы херетине кайен хох был, бастарна, и кинем он броской был, еще крыга бросила он раб был, он еще и нам был, а мухта кайне кайеде кайне монголла кайне нербо туйнда бурята кайне. Дагестанда кайна бийүк ратыйы үтөсү. Хенгасызда да ари форматтын улардандары интернетке кыргыбай болду холобор. Ну. Себеби хасы бир итикидде истехен. Алло. Короттан кирелин деп мен. Дегенен тренерге тоох хөбөл яктын хөбөт деп. Той деп. Билген кылгыламын ки хөбөл буһарыр батты. Ол иш күн тотеш кетен ген маган эмтен намасна. Домолла маннак ити идея бар. Холобор саба бар. Ди сабанланнар валла ана үһэм ламбараннар дедэлбе этуаттылар. Хатараллар хатаран баранны бурдук көрдөңөрлөр хатта. Бурдук кына комарын онна валла мешокка де хикке жайнар да онна киллер туаттылар уур готомаранны мен кына мерлер. Чоно туаттаны сабан туатта жакай күй берер болону. Ашлошкуну кутаган онна көрөн жабшаттан онно тренер оно кетер күч кирен оно шыттык таркен мен үбем тиндик да оно бар балаң ите донмар тиндин остонлар барша сенерлер үч жол кирет да си хобон хет акыл ки хева Аллах фатын ки хева атын болот жер бат мен үч такна да билем бар тин киген мен остонмун мен то кыйды бакна да диханмын сөп аска аска болгон талак булхана да дейт Сөп, дәрәттен кәрейдер бит, туға ғылдар еді. Кендер болғаны, холобыра спортсмендер, холобыра туғынан ағылдары, кендерге кенттен кәлді ағы, да шыға кейінден барыта де. Батта, ондық ағы астар ағылдар дұ, спортсмендер, әбетер барытын көрінәлдер дұ кендер. Кірігі ұханғу сонсудыры, үрікке, үмсі үйран көлендегі та мұңның көй, әнімені рамен мұғбәндігі байқан қырын күшіктері енінзі? Да, чойду, чойды ұханғу инстантына, тансан үмнё, үйрін көл, ән мұғке, езонбұтты бәуіжо, күнде, өзіме онақ шипсықканына, үйрінге мәні бенағу, шидеға мәні бенесініка, 예전에 한 10년, 20년 전까지만 해도 코치들이 뭐라고 했습니다.
Да чигомун, кроме того, общие та. А то он хербахан ратер был там тренер, был куру мальдер это дир, кайзеров не у них имен, фастфуду имен, где это лер это дир, антон блигин холобратон, уя хайдани хер, аспут партутон хембир фастфуд пон херон хен, тохта диве питиротон, бедере коруненатон, тон нуктугу магара хилдар дир. А, то не, где тежун чужой фальтенен, где кроме того, она не готова. А то я хандарин коруненлер, конечно, то диета, где мадмалади. Оттан биеха булана бу капсагай көрөм мүтүр үксүлөр оттан бу көңүр түстүктөн келелер. Булайы көңүр түстүктөн бир бүт индиндер келелер. Үксүлөр эди. Олар эти Прокопий Петропол, Игнат Андросов болдун билинги холустар ди. Бастан түстүктөн жаратын алар. Оттан булана туха капсагай келер. Оттан булана эйха хайдагы крат дактерден ол сериминге жаратын алар ду. Эбетер көңүр түстүктөн эмекелер жөндөр балдар ду. Кэрэг капсагайра капсагайра уллер кичүм. Таю хөнгөрөстингэ нам окрон гор хэч хэттон бундыр ирэх гэсэн хапсагайрэл хагадын яг энэ хангугаас кроман оросол тэбүт ширэмэл хэссмэнэн гэсэн ширэмэл хангонжи анимал дарын нотон ундоонг хэсэгээсээ нэ масмида чой инже хангугманы мүнжэин гэсэн дэ хангук спортын мүнжэинде яро гажирэл гёнгом хэбонэн гэ жоон го гатэндэ чой жигэмдо мани пёнагин хэннэндэ чойга хал тэнэн 초등학교 5 6학년부터 시작합니다 13살 그러면 지금까지 씨름만 해 왔습니다. 그리고 강압적으로 하는 것도 많았고 하지만 이제 많이 시대는 지금은 많이 변했습니다. 그렇지만 저희는 뭐 레슬링도 조금 하다가 씨름하다가 유도하다가 이런 거는 없고요. 그렇게 해오다가 그런데 이제 뭐 체구가 조금 작거나 이제 대학교 진학, 고등학교 진학할 때 좀 이제 코치와 상의하고 종목을 바꾸는 건 있습니다. 근데 왔다 갔다는 안 되고요. 어떤 미해가리야 왔으면 미래는 절대 능다하는 어느 절대 능다하는 게 어떤 politics가 되리. 어떤 거다 지금은 스포츠 스포츠가 스펙터리. 어떤 로하는 코어티드 지금은 어느 코하는 몰라 되리. 스포츠면 몰라 바르트나 사이드 나다 되리. 어떤 지금은 어떤 그래드터 절대나들 몰라 되리. 오니 사스터리던. 오니 전 누가 걸어 오니 사스터리던 절대 나마스코는 미래를 열게 트레이닝들은 그때 값이 때 막아 막아 그 형들은 합치 야한들 합치 베스페다가는 두어 미해가 보스포르 바스바티 덕터나 와르 덕터는 Но на ногах бегут. Ну, сейчас именно кредитор это был серебряный держатель. Да, да. Держат Олдуман. Бу истечилерге, корячилерге, багаран тугат яхан багаран. Вот он бастан тура, бу корячилерге, барыгатым бука барыта, без я навоз куния сахареда, курярки, бешчи астан трюк, ура, ингравыт. Он келин, көрин, серген, бу омук тустуктары, бейбет улатта бұдыгар, бейбет улатта бұдыгар, ғалджин. Онда катана дурубияды чеген олугу саддыгы бар. Күндүз тәчилер, күндү көрөчүлөр өсөтө көл санатабыт. Бу субботага ди. Бес сыйын аксыз күнүгөр триумф орагайга кийе 5 жастан жаханда бул батах улган капсагай улган курак тий болот. Ол көрдүк Азия кубага кытылдылар. Манна Монголиядан, Бурятияттан, Кореядан, Туваттан бастын тустукта келелер. Онда тө сахайрын бастын капсагай жетен кетти. Күнкөрсө жоктура. Анан же ким кыйлагын, анан же көрөп бит. Ол күн баарып бит. Анан же касырдаксын тайм-аут берини көрүн. Баргыты бары чөл олоктак болгон спортун жарыктанын аныгыскы эфирге